Buongiorno Buongiorno papà Buongiorno a tutti Stamattina ha sacro prezzo pazzo Ci ha buttato pure un ribambo nelle Napoli Questa è ritenuta la sanità Guarda com'è bello Prendi il colore Direttamente nel quartiere spagnolo Vieni a fare Guarda che il colore Guarda qua, prendi il colore 33 kg e 25 kg Appare nuovamente Stamattina prezzi pazzi Tutti i vivi che ti salutano 19,99 Fai l'addominale Stamattina prezzi pazzi 2,99 kg Solo per oggi Stamattina ti ha corrido tutto Tutto a 2,99 kg 3 kg gigante 2,50 kg Ogni 3 kg 2,50 kg Un kg di merluzzi 2,99 kg 2,99 kg 2,99 kg 2,99 kg Fai l'addominale Guarda quanto è per noi E non sono solo questi Tengo tutta Napoli Stamattina Stamattina Spettacolo Guarda che spettacolo Guarda qua Stamattina 12,99 kg Per tutti ce l'abbiamo 19,99 kg Per tutto parte 19,99 kg Se è più fresco E' un po' di cuoce Melluzzo 3 kg Guarda quanto la tengo 2,99 kg Per luzzi vivi 2,99 kg Pescatrici prezzi pazzi 6,99 kg Sempre offerte pazze Prezzi impazziti Pananza viva Solo per oggi 2,99 kg Prendi la pananza 2,99 kg 2,99 kg Poi più grande 12,99 kg Gigante Gigantesca 2,99 kg 3,99 kg Offerta speciale Lupini Lupini pazzi Sono bello mamma Sono bello No no Sono bello Lupini bello 3,50 kg 3,50 kg Prezzi pazzi Guarda qua Bongo la gigante 10,99 kg Bongoloni E un bombomono Guarda qua Bombomoni Alici bello Corsico 10,50 kg Salmoni Pesce spadato Pesce spadato Dice 10,99 kg 10,99 kg Vieni con me Pesce spadato